palā e tohi malanga, tohi malanga pe Koheleti, peesi 755. Peesi 755. ʻA e mahuʻinga ko ē ke tau ako e hokohoko e Tohi Tapu. Niʻihi kumi ʻa e Fuakava Foʻou. Peesi 755. Kapau te ke fanongo lelei ki he folofola ko eni, kuo tō e vaeua ʻetau malanga. ʻIkai ke ngata ai ka ʻoku mahino. Meʻa pē ʻoku tau fai, meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, pau ke tau tuʻu he folofola, kae malu hotau vaʻe. Malu hotau tuʻuʻanga, malu mo e meʻa kotoa. ʻI ai e tokolahi ʻoku nau fakalele ʻaki ʻa e lotu honau foʻi ʻuto, foʻi ʻatamai, ka ʻoku ʻikai malu ia. Ko tautolu tau fakalele he folofola, ko e meʻa moʻoni taha ia ʻomi he ʻOtua. Te u kamata ia mei he veesi 3 ʻo lele ki he 11. Pea u fai atu ʻa e, ko e vahe 2 ia, tohi Koheleti, pe ko Malanga. Vahe 2, veesi 3. Pea u fai atu ʻa e fakatotolo ʻi hoku loto ʻo u pehē, ke tohoaki hoku kakano ʻa e uaine, kae fakaʻuli poto pē ʻa hoku ʻatamai. Pea u puke ai ki he vale, ke u vakai pe ko e hā ʻoku lelei ke fai ʻe he hako ʻo e tangata ʻi he lalo langi, kae ʻoua ke kakato e ngaahi ʻaho ʻenau moʻui. Ne u fai e ngaahi ngāue lalahi, naʻa ku langa haku ngaahi fale, naʻa ku tō haku ngaahi ngoue vaine, naʻa ku ngaohi haku ngaahi ngoue tapu mo hauhau, pea u tō ai ʻa e ʻakau fua kehekehe, naʻa ku ngaohi haku ngaahi fuʻu tānakiʻanga vai ke fakaviviku mei ai e vao ngoue ʻakau. Veesi 7, naʻa ku fakatau tamaioʻeiki mo kaunanga, pea naʻe tupu mo ha kakai ʻi hoku ʻapi. Ko e meʻa tokolahi foki ʻeku monumanu, ʻa e pulu mo e sipi mo e kosi, ʻo hulu atu ʻiate kinautolu kotoa naʻe tōmuʻa ʻiate au ʻi Selusalema. Naʻa ku tānaki foki maʻaku e siliva mo e koula, pea mo e hā e koloa kanokato ʻa e ngaahi tuʻi mo e ngaahi vahefonua. Naʻa ku maʻu mai ha kau hiva tangata, mo ha kau hiva fefine, mo e ngaahi mālie ʻa e hako ʻo e tangata, ha sinifu, ʻio, ko e kau sinifu, ko ia ne u hoko ʻo lahi ʻo fakautuutu ai pē ʻo hulu ʻiate kinautolu kotoa naʻe tōmuʻa ʻiate au ʻi Selusalema. Kae ʻumaʻā, naʻe kei tuʻu mo au ʻeku poto. Veesi 10. Pea neongo pe ko e hā naʻe holi ki ai ʻa hoku mata, naʻe ʻikai te u taʻofi mei ai. Naʻe ʻikai te u fakafisi ki hoku loto ha momoʻi fiefia ʻe taha. Seuke naʻe maʻu fiefia hoku loto mei heʻeku ngāue kotoa, ʻio, ko hoku ʻinasi mei heʻeku ngaahi ngāue kehekehe. Pea u toki hanga ki he meʻa kehekehe kuo fai ʻe hoku nima, mo e ngāue kuo fakafitefitaʻa ke fai, pea tā ko e muna pē hono kotoa, mo e kai matangi, pea ʻikai hano fua ʻi he lalo laʻā. Kaveinga, tuku ā e fakamuna. Tuku e fakamuna. Manatu ʻoku kei faiako. Pea u ʻeke ange ki he kalasi, hiki ho nima, ʻoku ke ʻilo ʻa e fonua fakamuna taha ʻi Tonga. Pea fekilokilo fake e kau leka. Kuo nau mate he manavahē ke nau ka lea ki ha taha fonua ʻe tuki ʻe taha ko ē he fonua ko ia. Faifai, faifai, mali hake kiʻi nima. Mali hake kiʻi nima. Au pehē atu, sai, kuo pau te ke tala totonu ko e fē motu fakamuna taha ʻi Tonga ni. Pea talamai leva ʻe he kiʻi leka, ko au, ko au, ko au. Talamai e tokotaha, ko Haʻafeva. Kilo atu e tama Haʻafeva, pea, ʻanefē ia. Patu ko ē kiʻi nima ko ē, huke hake kiʻi nima ʻe taha, talamai, ko Nomuka. Pehē atu e tama, pehē atu e faiako ia, Hala ia. Pea tuku eni ki lalo. ʻAlu pē, pō pē pehē hake kiʻi taha. Ko au. Papa, ko hai tamai leva e fina? Ko Tofua. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻi Tofua he kalasi. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia toe lea. ʻE, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ke pehē ai ko Tofua? ʻA e motu fakamuna taha ia ʻi Tonga, mai leva e kiʻi leka. Ko e meʻa ko Tofua, ko e kakai ʻoku nofo ai, ko e kakai ngoue pē, ko e kau tō kava, mo e tō talo, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha siasi ia ʻi ai. Ka ofiofi ia ki he tonu. Ofiofi ki he tonu, ka neongo ko ia, ʻe ngata ai ʻetau fehuʻi. Ka ʻoku ʻikai ko e motu pē mo e fonua, pea ʻoku ʻikai ko Tofua pē ʻoku fakamuna. Mou anga mai, ka ʻi ai leva ha taha ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻa Sīsū mo fai ʻapasia ki he ʻOtua, ko e tokotaha fakamuna ia. Kapau ʻoku pehē kau Nomuka, ko e moʻoni e tali, ʻoku fakamuna e kau Nomuka. ʻOku fakamuna e kau Haʻafeva. ʻOku fakamuna e kau motu kotoa pē, kotoa pē. Ka toki hoko atu e maula. Ko e folofola ko eni ʻoku taki kitautolu ʻe he folofola pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ke tau ʻilo ʻa e palakū mo e fakapiko mo e fakamole taimi ʻa e fakamuna. Ko e fakamuna, you are doing something that is meaningless. ʻIkai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻona. ʻIkai ke ʻi ai hano ikuʻanga e ola. Pea ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai he ʻaho kotoa pē, ko e ngaahi pē ʻa e muna. Fakamuna pē. ʻE nau pehē ʻe au ko e fakamuna, ko ha kiʻi leka, ʻoku hangē ko eni ko Lepi. Ngangahi pē ʻene kiʻi vaka, ngangahi pē ʻene kiʻi fale, talatalanoa pē ki heʻene kiʻi fale. Pea ka te maʻu atu, kuo holoki e kiʻi fale ia. ʻOku pehē ʻa e fakamuna naʻa ku pehē ko ia. Pea u toki haʻu ʻo lau e folofola ʻa e ʻOtua, tā ʻoku kehe e fakatonulea ʻa e folofola, ʻoku totonu ke tau mātuʻaki tokanga he kuo tau holo ke vaivai, naʻa ʻoku tau kei fakamuna pē. Kae haʻu leva e tokotaha ni ʻo ne hanga ʻo fai e fakamatala ʻa e poto lahi taha he māmani ko eni, ʻa e taha te ne aʻusia ʻa e poto ko ia ko Solomone. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha toe ʻauha mo ia he taimi ʻi Selusalema, mo ha kakai muʻa atu, mo ha kakai ʻi mui, ʻi he poto ʻa Solomone. ʻO ne haʻu leva ʻo fakatotolo ki he meʻa mahuʻinga taha ʻi he moʻui pea ne hanga ʻilo, pea ne hanga leva cross ʻa e fuʻu meʻa hala naʻe fou mai ai. Pea tonu ko ʻetau fekau ia he ʻaho ni. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga lahi naʻe ʻuhinga e ʻEiki ke fai kiʻi nofo atu kae taʻaki kitautolu he fakamuna, ka tau ʻilo ʻa e meʻa moʻoni taha. Ki he tokotaha ni, naʻa ne haʻu leva ʻo fie ʻilo pea ne ngāueʻaki hono ʻatamai poto ke hakule he anga e moʻui mo e lalo laʻā ko eni mo e māmani, ko e fē ʻa e meʻa ʻoku moʻoni taha mo fakafiefia taha mo ʻi ki he moʻui. Haʻu ia ʻo fakatotolo ʻo ʻilo ʻi heʻene aʻusia totonu, tā ko ʻene meʻa pē naʻe fai ko e fakamuna. Fanongo ange ki ai. Lau leva he folofola ni, ʻo pehē leva ʻi he vahe 2 ʻa eni naʻa tau lau atu. Ne haʻu leva ʻo feinga ke ne ʻilo e meʻa ko ē ko e fiefia, the true pleasure in life. ʻA ia ʻoku fai he kau finemui mo e kau talavou he ngaahi ʻaho ni ko ʻenau kumi e meʻa ko e fiefia, ʻo kumi ʻaki e huʻa uaine mo e kava mālohi, mo ha toe meʻa ʻe taha ʻo maʻu ai ʻenau fiefia. ʻĒmeni, ē? Kapau ʻoku ʻi ai ha youth heni, pe ko ha fefine, pe ko ha tangata, pe ko ha tamasiʻi ʻoku ne kumi ke maʻu e fiefia ʻo fou he hala kava mālohi, mo e inu mālohi, mo e konā, mo e uaine, pe ko e toe hā faʻahinga meʻa, mou fanongo mo toki he lau. Haʻu e tokotaha ni ʻo kumi ai, pea ne ʻilo, tā ko e fuʻu muna pē mo ia. That got nothing, that meaningless, no meaning at all in life. Pea tau kei konā mo kei kumi fiefia ʻi ai, ko e tokotaha muna, fakamuna ia. Fika ua, pea ne pehē maʻu ʻene fiefia ʻi he meʻa ko ia pea kata ai, ʻa maʻu ai ʻene kata mo ʻene fiefia ka naʻe ʻikai. Pea ne pehē leva ʻi he ngaahi veesi naʻa tau lau, ʻo mahino eni ʻoku ou fakamuna ai. Te u langa ha fuʻu great project. Te u langa ha fuʻu, he ko e naʻa ne maʻu e koloa mo e meʻa kehekehe paʻanga. Pea ne pehē ke ne langa, ne langa hano ngaahi fale. ʻOku ou tui naʻe ʻi ai hano ngaahi ʻapi nofo totongi, hano ngaahi apartment, ha ngaahi feituʻu fakatamai, naʻa ne langa ha ngaahi fale, naʻa ne langa ha fuʻu ngoue vaine. ʻO ne fai e fuʻu faama, ka ngaahi fuʻu faama Robin Vale. ʻO ne tānaki ki ai e kakai ke nau ngāue ai. Pea ne haʻu ʻo ʻai mo e ngaahi ngoue kehekehe ʻo fokotuʻu mo ia. Pea ne langa leva ha ngaahi vai, tafeʻanga vai, sima vai ʻo fakafonu ke ne hanga ʻo fakaviku ʻene fuʻu faama ko ia. Look at that. Pea ne hanga ʻo tō e ngaahi ʻakau fua kotoa pē, ko e ʻāpele mo e pea mo e hā fua e ngaahi ʻakau fua. Pea ne toki ʻomi leva fuʻifuʻi kātoa ʻene fuʻu project lahi. Ne toki hanga ia ʻi ko e muna pē e fuʻu project naʻa ne fai. Ne toki ʻilo, tā ko ʻene fakamuna pē ʻoku fai. See, we are fakamuna people. Kapau te tau fai ha meʻa ʻoku ʻikai ke kau ai e ʻOtua. Ka tau e fuʻu project ko ē, ʻa e fale naʻa tau pehē fiefia ai, ʻa e fuʻu ngoue mākona ai, pea mo e fuʻu faama, pea langa mo ʻatu mo e kau ngāue. Ne ʻilo ia ia ko ʻene fakamuna pē naʻe fai. That means nothing. Fika fā, hoko hifo leva e tamani, ʻo ne pehē ke ne ʻomi muʻa ha kau ngāue ki hono ʻapi. Pea ne toki ʻomi leva ha kau fefine, ha kau tangata, mahalo ʻoku tafi e tafi, kuki e kuki, fō e fō, haeane, haeane. ʻOku ʻi ai pē kau kosimusi, e kau tafi, kau ngāue kehekehe naʻa ne ʻomi hono ʻapi. Ne pehē ka lava ia ʻe maʻu kakato ai, te ne hao mei he foʻi ʻaitia ʻo e fakamuna. Kae ʻosi ange ko e au ne toki ʻilo, tā ko e fakamuna pē mo ia. Hoko atu e folofola. Ne hanga leva ʻo pehē, mahalo sai ke u ahiahi, ke u raise up haku faama fakamanu. Talamai ʻe he folofola ne fakatupu e fanga monumanu, naʻe ʻi ai e fanga pulu, fanga sipi. Make it one day. Fanga pulu, fanga sipi, fanga manu, fanga kosi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻi Selusalema ʻi muʻa ai. Naʻe hangē ko ʻene faama naʻe fai. ʻOku ʻi ai ʻemau kiʻi kosi ʻo mau ʻapi, ko e sio pē ki ai ʻoku ou manatuʻi e motuʻa ko eni. Ko ʻene fakamuna pē naʻe fai. Ne toki hanga ʻo ʻilo, ʻene tō kakava e fuʻu fanga monumanu ko eni, tā ko e muna ʻo e muna mo e koto kai mata. Hoko hifo ne pehē, sai, tuku ā ē. Kau tānaki e siliva mo e koula mo e paʻanga. Ngāue hokohoko ʻo mataimi. Ne ʻomai ʻo hikihiki vāhenga. Pea ne aʻu ki he tuʻunga ne maʻu e paʻanga lahi mo e koula lahi. Ka ne toki hanga ʻo ʻilo e koloa kanokato kotoa naʻe tonu ke maʻu he tuʻi kuo ne maʻu. Tā ko e koto fakamuna pē mo ia. Amen. What's the word? Pea ke fai leva liliu. Kuo taimi ke tau hiki mei he fakamuna. Kae tautefito ki he meʻa ko e koula mo e siliva mo e paʻanga. Ne ʻai ai ia pea ʻilo. Tā ko e koto fakamuna pē ia. Muna, muna mo e koto kai matangi. What is kai matangi? You eat the matangi. It's a funny word. Ko e hā hono ʻuhinga e kai matangi? That means you run after the wind. Ko ʻene angi mai ko ē ʻa e matangi pea ke toki lele ʻo tūlia ʻo haʻu ke ke hanga ʻo kai ʻa e ʻea. Do you have something in it? That's what we are doing. Ko e tangata pe fefine fakamuna, ʻoku ne tūlia e matangi ke kai. Haʻu pē matangi ia, haʻu pē ʻo ʻalu ka ke fakamanganoa ia pē. He's a wise man. Tā ko ʻene meʻa pē ʻoku fai he ʻaho ko e tuli pē matangi ke folo. Tuli pē matangi, tuli pē matangi, ka haʻu pē matangi ʻo kai pē. Tā ko e ʻaho kotoa ko ʻene lele, run after he matangi. Pea aʻu ē te pehē, ʻe kiʻi hōifua mai ʻene fakamatala ki ʻatā mai pē ha meʻi koula mo ha meʻi siliva. Kau pē mo ia he fakamuna. Sai, tau hoko atu. Pea ne ʻomi leva ha kakai tangata mo ha kakai fefine, mo ha kau hiva, ko e kau hiva ia ʻi hono ʻapi. ʻIkai ke fanongo ha tangata ʻoku ne totongi, ko e tuʻi pē ko eni ne totongi ha kau tangata mo e kau fefine, nau haʻu nau meʻa pē fai ko e hiva fakafiefia mo e tā meʻa ʻi hono ʻapi. ʻĒmeni, ē? Kau ai mo ʻene kau sniff. Ko e tangata lekooti he Tohi Tapu, naʻa hono fanga mali pē naʻe aʻu atu fiha. Fēfē ʻene handle ʻa e kau fefine. But he said, God, haʻu kātoa, meʻa ke fiefia ai. Talamai ʻe he folofola, ne ʻilo, tā ko e fakamuna pē ʻoku ne fai. Hoko atu leva e tangata ni, ne fai e holi kotoa pē hono mata, meʻa pē ʻoku sio hono mata ki ai, ʻe maʻu mai. Ka ʻalu he hala sōpinga finalaka ai mo ha taʻahine, ʻoku ne sio atu manumanutelele, stop ʻene kākā ʻe mai fefine ko ia. Pea ka ʻalu he hala ʻo sio ki ai ʻoku tuʻu ha fuʻu fakaʻilonga he hala ne fiemaʻu ʻe hono mata, ʻe tuʻu ia ʻo ʻomai e fakaʻilonga ko ia. Pea fēfē ʻalu ki he fale koloa sio ha fuʻu sū ai, pe ko ha fuʻu matisoato, pe ko ha tatā, pe ko ha fuʻu suti, kuo pau ke ne maʻu mai meʻa kotoa, kotoa, kotoa ʻoku manako ai hono mata. Ne toki ʻilo tā ko e fakamuna pē mo ia. Tuku e fakamuna! Pea ʻikai ke fakafisi hono loto ha momoʻi meʻa fakafiefia ʻe taha. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻi hono loto, kuo pau pē ke ʻomai. ʻIkai pē ke ne fakafisi. Pea toki pehē mai. Toki aʻu ʻa e siana ki he meʻa ko eni mai. Kātoa ʻū meʻa ko ē kuo u maʻu fiefia ʻi hoku loto mei he ngāue kotoa ʻa hoku nima. Mo ʻeku ʻilo ko e fakamuna pē. He ka faifai kuo u tohi tuku e koloa ko eni kuo u ngāueʻaki. Meʻa ni ʻoku tau fai ʻa Tonga. Ka tohi tuku ai ʻeku koloa ki ha taha pea u mate au, ʻosi tō kakava, tō ivi, hela ia he koloa naʻa ku ngaohi, he ʻū fale naʻa ku langa, pe ko e palasi naʻa ku mole ai, pe ko e vaka, pe ko e hā, pe ko e vakapuna, pe ko e hā naʻa ku hanga ai, pea u mate au ia. Pea haʻu e taha ia ngāue taʻetokanga ki hoku kakava mo hoku ivi. Tā ko e koto fakamuna pē mo ia. Ne lau kātoa e kiʻi tohi ko eni ʻa Malanga, mei he point 1 vahe ʻuluaki ʻo lele ʻo aʻu ki he vahe fakamuimui, pea toki ʻilo koula moʻoni ia. Haleluia, ko e veesi pē. Faifai e tōnoaʻia mo e meaningless ʻo e moʻui. Life is meaningless. Ka ʻikai te ke aʻu ki he konga discovered the truth. Faifai, pea ʻoku ou kole atu, mou sio ki he foʻi key verse ʻoku ou tokanga ki ai. Veesi fakaʻosi, kuo ne ʻilo e meʻa fakaʻosi. Veesi 764, veesi 13. Veesi 764, veesi 13. Ko e ngataʻanga eni ʻa e meʻa, kuo u ʻaʻau hono kotoa. Mei he vahe ʻuluaki ʻo aʻu mai. He explained everything. Naʻa ne pehē ko e meʻa ia ki heʻene moʻui. Ko e meʻa ia naʻe mean ki heʻene ʻuhinga ki heʻene moʻui. He loved it. He enjoyed it. He made all those stuff as a God to his life. He thought that's it. That's the only thing in this earth. Kae fakaiku mei he ʻOtua. King, they're all meaningless. Taʻekakato kātoa ka ʻoku ke aʻu ki he foʻi veesi ko ē. This is the answer for all the problems. Fanongo, ko e ngataʻanga ē ʻo e meʻa kuo u ʻaʻau atu hono kotoa. Ke ke ʻapasia kia ʻElohimi ʻo tauhi ʻene ngaahi fekau, he ko e kotoa ia ʻo e tangata. Oh my God. That's all what make a man. Ko ia meʻa toki ʻai e tangata, ko e meʻa. Ko ia meʻa te ne ʻomai ʻa e meaning ki he moʻui ʻa e tangata mo e fefine. So, ko e tangata mo e fefine kotoa pē ʻoku moʻui he lalolalo ʻoku meaningless. Ko e meʻa lalahi ʻoku ne fai ʻoku meaningless. ʻOku muna. Ko e langa kotoa ʻoku ne fai ʻoku muna. Ko e ngoue vaine ʻoku ne fai ʻoku muna. Ko e poto kotoa ʻoku ne maʻu ʻoku muna. Ko e ngaahi fakakata kotoa ko e muna. Ko e ngaahi meʻa kotoa ʻoku ʻehi ai ʻa māmani ko e muna. Ko e meʻa kotoa ʻoku pole ai ʻa māmani ʻoku muna. Ka kapau ʻe faifai ʻoku ne ʻapasia ki he ʻOtua, mo talangofua ki he ʻOtua, pea ne fai e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ko ia meʻa ne ngaohi e tangata ko e tangata. Tau pasipasi ki he ʻEiki. ʻI hotau loto. Tau feinga ke tau mavahe mei he fakamuna. ʻĒmeni. Fai ā mo ke come out mei he muna. Talamai leva, ke ke ʻapasia kia ʻElohimi. You have to fear God. Ko e key ia for everything. ʻO tauhi ʻene ngaahi fekau, pea ko e kotoa ʻo e tangata ʻoku faʻo ai. A man who fears God. A man who obeys God. A man who is doing what God wants of him. Siasi, ʻoku ʻikai ke u loto ke ʻosi pē malanga pea tau ʻalu taʻefahamea ko hoʻo moʻui. Te ne tau tuʻu he ʻaho ko ia, pea hanga ʻe he ʻEiki ʻo hiki tikite kitautolu ki heli, ko ʻetau fakamuna ʻoku fai. ʻĒmeni. Meʻa kotoa ko e fakamuna. Fakamuna, fakamuna, fakamuna. Muna, muna, muna. Kae ʻoua kuo ke manavahē ki he ʻOtua pea ke talangofua ki heʻene fekau. Pau fekau ʻa e ʻOtua, ʻoua naʻa ke PPC pē he ngāue paʻanga. PPC pē he ngaahi koula. PPC pē he ngaahi siliva. You think that is life. I tell you, ko e muna ʻo e muna. Ko e koto kai matangi ia. Pea kapau ke ngāue paʻanga ʻoku ke fear God, ka ʻoku ke manavahē ki he ʻOtua, pea ke talangofua ki ai, pea ke ʻilo leva ke toki kakato hoʻo tuʻu. Talamai, ko ia meʻa ʻoku ne ʻai e tangata. Ko e pole he pō ko eni, he pongipongi ko eni, ki hotau loto. Ko e hā e meʻa ʻoku ke tuli ai? What are you chasing after? Tangata, fefine, wife, husband, koula, siliva, Faama, meʻakai, meʻainu, fale. Tulia kotoa he fuʻu poto ko eni pea toki ʻilo tā ko e fakamuna pē ia. Kae ʻoua kuo aʻu ki he lēvolo ʻo e manavahē ki he ʻOtua. Naʻe talamonū kakato kiate ia. That makes him a man. ʻIkai ngata ai, talamai he folofola, ko hono ʻuhinga, he ʻi ai e ʻaho kuo tuʻunuku mai, te tau tuʻu kotoa pē he ʻao ʻo e fakamaau. ʻO tau hā, ʻo tau hā ki he fakamaau he veesi 14. He ʻomi ʻe ʻElohimi ʻa e ngāue kotoa ki he fakamaau, kae ʻumaʻā e meʻa kotoa ʻoku fufū, pe ʻoku lelei pe ʻoku kovi, ʻe fakahā he ʻao ʻo e fakamaau. Every work. Ngāue kotoa ʻoku tau fai, tatau pe ʻoku fai he fufū, pe ʻoku fai he hā, ʻe ʻomi kotoa he ʻao ʻo e fakamaau. ʻO tau hopo pea mo e ʻOtua ʻo fakatatau. Mahuʻinga ki he ʻEiki ʻetau moʻui, siasi. Ko ʻetau moʻui, ke tau ʻai pē meʻa moʻoni, mo e meʻa ko e taupototaha, tau fear God, manavahē ki he ʻOtua, ʻapasia ki ai. ʻE tau talamonū ka tuʻutuʻuni mai ke mou ʻalu ki māmani, mou ʻalu ki māmani. Ko e fekau fakaʻosi ʻoku ou faʻa malanga ʻaki. Ko e fehuʻi fakaʻosi ke tau fehaʻaki he ʻao ʻo e fakamaau. ʻE kau e fehuʻi ko eni, naʻa ke talamonū ki he fekau naʻe tala atu ke fai. ʻA ia ʻoku ou ʻasi ʻa Mātiu 28, veesi 19 mo e 20. Ko ia ke mou ō ki māmani ʻo ngaohi e kakai kotoa pē ko e kau ako. Naʻa ke talamonū ki ai? ʻIkai. Ko e hā hono ʻuhinga? Naʻe ʻikai ha taimi ke u ʻalu. Naʻa ku PBC pē he ngāue paʻanga. Lelei te ke lau e folofola, te ke fanongo he malanga ʻa e faifekau. Ko e koto muna pē siliva mo e koula. Pea kau ai pea mo e paʻanga, naʻa ku fanongo pē ka naʻe ʻikai te u ʻilo au fuʻu pehē fā. Naʻe ʻikai te ke ʻilo ko e fakamaau ʻoku fai moʻoni mo fai totonu. Naʻa ku fokotuʻu ai, ko e meʻa mahuʻinga ko hoʻo ʻapasia ki he ʻOtua pea ke talangofua fai e ngaahi tuʻutuʻuni. Siasi, te u tala e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke u loto ke u tuʻu he ʻaho ko ia homou haʻohaʻonga ʻo tala atu naʻe ʻikai ke u tala ha meʻa ʻoku malanga. Te tau tuʻu he ʻaho kotoa pē ʻo ʻilo pe naʻa ke fakamuna, pe naʻa ke tauhi ki he ʻOtua. Ko ia ai, ko e kakai fakamuna, ʻa e kakai ʻoku nau tauhi ki ai. Pea ko e fonua fakamuna, ʻa e fonua ʻoku ʻikai ke nau ʻapasia ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau talangofua ki he ʻOtua. Today, ko e ʻaho ia ke fai ʻeta fakapapau, I go all the way through, ʻo ʻave ʻa e gospel ʻa Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mou meʻa ki ʻolunga. Ke tuku atu ʻa e decision maʻau. ʻOku ʻikai ke u loto au ke ke haʻu koe ki muʻa ni. He ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau haʻu ki muʻa ni foki ʻo fai meʻa tatau. Coming to the front is not a sign. But to stand where you are. Tuʻu pē meʻa ʻoku ke tuʻu ai. ʻOku ke ʻai haʻo sio ki he kiʻi hisitōlia hoʻo moʻui. Have a look back. What are you making? What are you doing? You spend your whole day, whole night. Pe ʻoku ke manavahē ki he ʻOtua. Pe ʻoku ke fakakaukau ke fai ha meʻa maʻa Sīsū. ʻE maʻu ʻeku tohi ʻaneuhu mei heʻemau palesiteni ʻa māmani. Vika, ko e taʻu ʻe 16 hoʻo kau he mēmipa ʻo e ʻave kosipeli ʻo māmani. Keep up. ʻOua naʻa tuku. Naʻa hoko ko e muna. Fai ha fakapapau. Ke ʻi ai ha taimi kuo u ʻalu muimui mai ha taha. Ke ʻalu ʻo ʻave ʻa e kosipeli, he ko e fekau ʻosi fālō ki he every believer. Not only for special people, but for everyone. ʻOku kiʻi pehē mai Vika ke u heka atu ke ta ō, ke u kiʻi ʻalu ʻo hiva ʻi meʻa, ke u kiʻi ʻalu ʻo tala fakamatala moʻui meʻa. Ke u kiʻi ʻalu pē ʻo fai ha fakamoʻoni maʻa Sīsū. Pisi pē koe fakamuna. Fakamuna pē koe. Ko e fekau pē ʻoku tala atu mei he ʻOtua, pea te u foki, pea faʻiteliha. Ka ʻoku ʻatā e hala, I can help you out to make a way for you. As long as you fear God. Ko hoʻo kakato, ke taʻekakato pē, kae ʻoua ʻoku fakakakato koe ʻaki hoʻo manavahē kia Sihova, pea ke fai ʻene ngaahi fekau. Tango fakakakato. Kuikui kotoa pē, kotoa pē. Ko koe pē te ke ʻenisiniaʻi hoʻo moʻui. ʻOsi e fakamatala ko eni pea fakamuimui mānoa ki he te tau tuʻu kotoa pē he ʻao ʻo e fakamaau. Hia siʻi, hia lahi. Meʻa naʻe ʻufiʻufi, meʻa naʻe puli. ʻE fakaeʻa kotoa pē, kotoa pē ʻao ʻo e fakamaau. Haleluia. Mālō Sīsū. Tēvita, ko e finangalo ʻo Sīsū ke fai. Ke he ke ʻaonga ʻeku moʻui. Fakafetaʻi. Lisa, come and help David. Lolotonga haʻo kuikui, fai haʻo fakakaukau ki he meʻa ʻoku ke lolotonga fai ʻi he taimi ni. Haleluia. ʻOtua, tokoniʻi e ngaahi fakakaukau. Tokoniʻi he taimi ni. Ala ki ai ke ʻilo e fakamuna ʻoku fai. Ala e ʻOtua. Alasi honau loto mo honau ʻatamai. Tuku ke mau fili ke mau tauhi ki he ʻAfiona. Laumālie ngāue. Mālō Sīsū. ʻEiki, fai ha lotu, fai ha kole, fai ha vete. Pea tali ʻetau lotu. Mālō, mālō, mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Yes, oh God. ʻIo. Mālō. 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 ʻIo ʻEiki. Haleluia. ʻOi, mālō mālie. ʻOi, mālō Sīsū. ʻOi, mālō Sīsū. ʻIo ʻEiki. ʻIo. ʻOi ʻEiki. Haleluia. Fakafetaʻi. Ko ia ʻe ʻOtua homau loto, mau ʻoatu ki he ʻAfiona ke ʻosi ʻafioʻi pē ko ʻemau tō hala. Ke ʻafioʻi ʻemau tuli mui he muna, mau kai he matangi. Ka ʻoku ke akoʻi kimautolu he ʻaho ko eni mau foki ʻo ʻapasia ki hoʻo ʻAfio. Mau foki ʻo talangofua ki hoʻo fekau. Ke fanongoa ʻe ʻOtua toʻe homau loto. Tokoni mai ho Laumālie. Ko eni mau fakatonutonu e meʻa kotoa ke mau totonu ʻi hoʻo ʻAfio Sīsū. Ke ke tali kimautolu ʻe Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.